Nunca es demasiado tarde para comenzar de nuevo con Dios. Prepara tu corazón, prepara tu mente para escucharnos muy atentamente en sintonía con Dios. Aquí escucharás la mejor música y las bellas alabanzas. La palabra de Dios. Responderemos a tus preguntas y dudas. Escucharás las mejores reflexiones. Conocerás más de los santos. Asimismo, noticias de la iglesia y comunicados de nuestra parroquia. En sintonía con Dios. Bienvenidos. En la conducción, Padre Carlos Rafael Eslava Morales. En sintonía con Dios. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi cristiano masillaykuna. Allin kuyakuywan iñiywan qallaykusunchik kay programanchik. En sintonía con Dios, en sintonía con nuestro santo del día. Hoy, 5 de enero de este año 2026. Kunan riki kuyasqaykuna qawaykusunchik santonchikpa vidanta, chaypaq preparakuykusunchik. Y kay oracionta rurananchik, paykunapa ima experienciantapas uyarispa oracionta riki rurakunanchik. Kay programanchik kachkan huntachisqa oración hina, novena hina, y chaytam promesakurqanchik riki sapa punchaw chayamunanchikpaq, chayna dificultad katinpas huntachinanchikpaq. Kayna tempranompi mana atispapas riki tardenpas taytanchikpa vidanmantaqa yuyariykuchkasunchik, pero sapa punchaw riki paykunapa vidanta qispichichkasunchik kuyasqaykuna. Entonces chaymi ñuqanchikpa riki llamkananchik kachkan kay wata, kay wata qallariykunchik santonchikpa vidanta uyarispa paykunapa vidanwan riki kallpanchakusunchik. Chaymi kunan 5 de enero uyariykusunchik santonchikpa vidanmanta. Pi santotaq chayaykamuwanchik? San Juan Nepomuceno Neumann. Paymanta rimaykusunchik. A ver. Son las 7 de la mañana, 34 minutos. Estás escuchando En Sintonía con Dios. A ver, kuyasqaykuna, kusisqataq kachkanchik porque parapas chayaramun qallakurqanchik radiontakamapas novenakunata rurastin y kunanqa chayaramuwanchikña parapas bendición seguramente qampa chakraykimanpas llaqtaykimanpas parariki chayaykamun. Chaykunata uyarispa Diosninchikta graciasta qusunchik, kusikusunchik y ñuqanchikpas parata mañakusunchik almanchikpaq, sunqunchikpaq graciata. Graciamiki ñuqanchikpa para hina chayaykamun añin Diosninchikpa reinon qispichinanpaq. San Juan Nepomuceno Neumann. La historia de San Juan no comienza con un gesto de héroe ni con una revelación extraordinaria. Comienza como toda auténtica epifanía, en lo pequeño, en lo oculto, en lo que no llama la atención del mundo. Dios se manifiesta primero de manera discreta, casi imperceptible. Ey, San Juan Nepomuceno Neumann paypa vidanpipas qawaykuchkanchik imayna paypa kawsaynin chayaykamuwanchik upallachalla, mana riki riqsiykunchikpaschu kayna paykunakunapa sumaq llamkasqantaqa ni importanciatapas riki runakunapas tomankuchu santonchikkunapa vidanmantaqa, pero paykuna kayna upallachalla santuyayman chayamunku. Y chaymi kunan ña celebrachkanchikña vísperas de la Epifanía, paqarin punchaw 6 de enero riki celebrasunchik Epifanía del Señor, Reyes Magos paykunamanta suma sumaq yachachikuyta uyariykusunchik radiontakamanpas, pero chaymi ñuqanchikpas kunan riki piensananchikña Epifanía del Señor, chaymi domingo punchawpipas ña reflexionarunchikña la fiesta de la Epifanía del Señor. Y chaypi Jesusninchik riki wawacha chayakamuspa riqsichikurqa huk reykunamanpas. Chaynam kay chayamuq santokunapas riki upallachalla chayaykamunku, pero ñuqanchik añillamanta añillamanta riqsichkanchik imayna paykunapas Diosninchikta riqsichiwarqanchik, paykunapas riki huk fiesta Epifanía. Chaynatataqmi, no, qespichirqakupas vidankupi. San Juan Nepomuceno Neumann nace en el año 1811 en Prachatice, un pequeño pueblo de la región de Bohemia, en una Europa convulsionada por guerras, cambios políticos y pobreza. Su familia es sencilla, trabajadora, profundamente cristiana. No hay privilegios ni seguridades. Hay fe cotidiana, esfuerzo diario y una vida marcada por límites. En ese ambiente humilde, Juan crece aprendiendo algo fundamental: hacer bien lo que tiene por delante, sin saber todavía hasta dónde lo llevaría. No tiene poder, ni influencia, ni garantías. Tiene algo más frágil y más fuerte a la vez: una conciencia despierta. Y esa conciencia, formada en el silencio del hogar y del pueblo, será la brújula que lo guíe toda su vida. Como en la Epifanía, Dios no se manifiesta con ruido, sino con una luz que atrae. Juan no sabe aún que cruzará el océano. No sabe que dejará su tierra para siempre. Solo sabe que no quiere vivir superficialmente. La disponibilidad empieza así: estar atento a Dios en lo ordinario. Kuyasqaykuna, kay santo riki yachaykachiwanchik kay imayna kanan disponibilidad, imaynataq chayqa, kuyasqaykuna, disponibilidad. Entonces payta qawaykuchkanchik ima watapi nacikusqantapas, 1811. Y chay kasqa riki Imperio Austro-Húngaro. Y chaymanta chayaykamuwanchik kay santunchik riki kunan punchaw karu llaqtamantaraq. Y chaypi qawaykuchkanchik imayna, kuyasqaykuna, pay warmachanmanta puni kasqa disponible. Imaynataq chay? Chay virtuukuna ñuqanchikpas haypananchik riki santokunata uyarispa. Chay sumaq disponibilidad. Imataq chay disponibilidad? Estar dispuesto a hacer lo que Dios pida. Prepararnos de manera responsable para todos los trabajos que el Señor nos pueda encargar. Chaymi santunchikunapa vidanpi qawaykuchkanchik imayna paykuna chayaykamuwanchik karu llaqtakunamanta sumaq yachachiqmi. Maymi chay llaqtan kasqa, kunan riki kachkan chay llaqtachan República Checa. Chaynata riki riqsinanchik, porque punta sutikunaqa riki chinkachkanña wakin llaqtakunapi. Y chaymi chayaykunchik República Checa, chaymanta chayaykamuwanchik kay santunchik desde el Imperio Austro-Húngaro, desde Europa, kuyasqaykuna. Imataq chay disponibilidad? A ver, warmanchikkunata qawanchikmi, ayllunchikkunata qawanchikmi, pipas kachkan siempre disponible, qam kamachikullanki imatapas hinatin mana kutirispa riki paykuna huntachinku, kasukullanku, chaymi kachkan disponible. Kayta ruray, kasukullan, wakman riy, kasukullan, kayta estudiamuy, kasukullan, chaymi kachkan disponible. Kay santonchik warmachanmanta puni kasqa disponible, kasukuq, obediente. Y chaysi Diospa munaynintapas huntachiyta munasqa y sunquchanpi ña kasqaña kasukuy riki, Diospa kamachinanpa huntachinanpa. La vocación de Juan no surge como un impulso romántico. Su gesto lentamente observa, escucha, discierne, comprende que si quiere servir de verdad debe prepararse con seriedad, estudia con disciplina, aprende lenguas, se exige más de lo que otros le exigen. Ah, kaynamiki santonchikpa vidanja, suma suma. A ver, kay santonchik kuyasqaykuna, kay santonchik exigikullasqa kayna vidanpi. Imaynataq chay? Imaynataq chay? A ver. Ñuqanchik riki maypipas siempre estudiachkanchik, llamkachkanchikpas y mañawanchik kaytam kay semanata ruranki. Ukaymi kay punchawkuna rurayninchik kachkan nispa riki ñuqanchik kuyasqaykuna uyarinchik huntachinchik mañakuwasqanchikta. Entonces pay kasqa imayna huntachiq chayna mañakusqankuta, pero mana chaychallatachu kuyasqaykuna huntachisqa maschantaraq. Por ejemplo, huk ejemplota niykusunchik. Kunan kayta no rurarunki o picharunkipas. Entonces pay masta riki rurasqa mana chaychallatachu. Lliw cuartochata picharunki, entonces lliw wasita picharullan pay. ¿Ah? Entonces hacía más de lo que le pedían, de lo que le exigían. Se exigía mucho más. Por ejemplo, ñuqanchik examenllapaq a veces estudiakunchik riki, ¿no? Allin examen quykunallapaq pasarutinqa qunqarunchikña. Entonces manam pay chaynachu kasqa, siempre preparakusqa conscientemente, ¿no? Hasta lo extremo. Chaynata ñuqanchikpas yachasunchik, ¿ya? Amayá chay llamkaruy kay papatapas hallmaruy kay kimsan rayallata nispa kamachiwanchikpas, pero ñuqanchikqa hallmarusunchik lliwchata riki. Chakratapas lliwta llamkarusunchik atisqanchikman hina kuyasqaykuna allin voluntawan. Chaynatam kay santunchik rurasqa taksanmanta puni estudiontapas masta mañakusqanmantapas masta huntachillasqa, ya llapa imata rurasqa allin voluntawan. Aquí aparece una de sus grandes virtudes, la responsabilidad silenciosa. Entonces, kaypi qawaykachiwachkanchik kay santo, la responsabilidad silenciosa. Imaninantaq silenciosa? Mana willakuspalla, mana qaparispalla kanayki riki o kananchik responsable. Manapas musyankuchu ñuqanchik responsable kasqanchikta, manapas willakunchikchu, manapas valorawanchikchu llapa ima responsabilidadwan ruraykusqanchikta, pero ama chaymanta llakikusunchu, piñakusunchu, porque Diosninchik qawawachkanchik responsable kasqanchikta, kay santonchikkunapas chayna upallachalla responsabilidadwan santoyayman chayarqaku, chaynatamiki ñuqanchikpas responsable kaspaqa mana qaparispa, mana willakuspa, upallachalla imatapas qespichina. No busca caminos fáciles, no confunde vocación con entusiasmo pasajero. Entiende que el sacerdocio no admite superficialidad. Entonces, taksanmanta puni responsable, manariki kay huk ratullachu entusiasmo karun paypaq kunanmi sacerdote kasaq, kunanmi allinta rezakurusaq, mana chay huk ratuchallachu. Siempre sapa punchaw pay responsable kakusqa Dioswanpas runamasinkuwanpas oracionta ruraspanpas rurarqa de manera responsable. Pero cuando llega el momento decisivo, la realidad se vuelve adversa. No hay obispos disponibles para ordenarlo. No es una negativa personal, es una combinación de circunstancias históricas y administrativas. Está preparado, está dispuesto, pero no puede avanzar. Kaymi vidanpipas cristiano masillaykuna, kay santunchik riki estudiakusqa suma sumaqta, sacerdote kananpaqpas allinta estudiakurusqa, pero dificultad chayaramun. Mana kasqachu obispokuna kayna ordenación rurananpaq. Imanasqa kasqariki dificultades administrativas, circunstancias históricas y chaypiriki obispopas riki chay llaqtanpi mana kasqachu. Dificultadpi kaspanku riki mana allinta organizayta atirqakuchu pay ordenakunanpaqpas. Entonces, preparasqaña kasqa, allintaña estudiakurusqa, pero mana tarinchu huk obispo ordenananpaq. Chaypas riki huk dificultad imaynam chay kachkan riki comparaykuchwan estudiaqkunapaq, qan estudiarunkiña, universidadta tukurunkiña, chay tesistapas rurarunkiña, titulutapas chaskirunkiña. Entonces, qanta mana pipas llamkaypaq riki churaykusunkichu. Hinaptinriki chay llaki, ¿no? Estudiasqa, preparado, pero mana ima hayasqa, mana llamkayman churasqa, chaynata riki paypas pasallasqa kuyasqaykuna, lliw preparaduña, pero mana riki obispo ordenaykurqachu ni kamachirqachu sacerdote sacerdociopi llamkananpaq. Juan podría desistir, podría buscar una vida más estable. No lo hace, sigue estudiando, sigue viviendo como si la ordenación fuera posible, aunque no tenga ninguna seguridad. Aprende que la fidelidad no siempre es recompensada de inmediato. Estas experiencias es clave para los jóvenes de hoy. La vocación auténtica no siempre abre puertas, a veces las cierra. Ahí se decide la verdad del llamado. Entonces, kay reflexión pas kachkan kay warmanchikunapaqpas, jovenkunapaqpas, imayna kay vocación huntachi mana facilchallachu, sasa, sasa. Y si qan vocacionwan kanki hinaspaqa chaytamiki mañakullanayki tuta punchaw. Ima dificultad katinpas, qan mana desanimación kananchu. Kay santonchikpas preparakusqaña, estudiallasqaña, pero mana ordenankuchu. Hinatin pay suyarqa riki. Diosninchikpa munayninta, voluntadninta kuyasqaykuna. Y chaymi kunan jovenkunapaqpas kay riki kachkan kay hayakuy. Manam facilchallatachu punkunkuta kichamuwasunchik. Catequistakuna, sacerdotekuna, religiosokuna, seminariokuna exigiwasunmi ima documentotapas, ima preparaciontapas suyachiwasunmi. Pero ñuqanchik chay Diosninchikpa hayawasqanchikta huntachina chay dificultadkunata allinta vencispa. Juan no es un místico arrebatado, es un metódico, ordenado, amante de la claridad y sin embargo sabe aprender a vivir en la incertidumbre. Aprende a trabajar sin ver frutos inmediatos. Payriki llamkallasqa suyakustin manariki paypa vidanpiqa chayarqachu kay apresuramiento, chaymi ñuqanchik imatapas munarunchik apurawllata riki, no estudiaruytapas, llamkaruytapas apurawllata munachkanchik, pero kay santo yachachiwanchik allin pacienciawan suyanata, estudiakunata, chay vocación riki purificación kachkan paypa vidanpipas. Y chaymi preparación riki kachkan kay santokunapa vidanpi ima dificultadta pasaspapas preparakuchkanku riki allin llamkanankupaq. Juan comprende algo decisivo. El sacerdocio no es un derecho, es un don. Kaypi riki entenderusqa kay vocacionmanta, porque a veces ñuqanchik estudiaspapas, ñuqanchik nichwanpas, ¿no? Ñuqapa derechoyqa kanmi kay llamkanaypaq, kay huntachinaypaq. Manas kay vocacionqa kuyasqaykuna, sacerdocio, vida consagrada, religiosas, manas huk derechochu, más bien un don, un regalo de Dios. Chaytam San Juan Pablo II-pas libruchata qillqapamuwarqanchik kayna sutiyuqta, Don y Misterio. Vocacionninmanta willawaspanchik, kayna vocacionmanta reflexionachiwaspanchikmi, paypas riki kay vocacionmanta qillqaykamurqa, hinaspa qawachiwanchik chay vocación hatu hatun regalo riki kachkan ñuqanchikpaq cristiano masinchikkunapaq. Entonces chayta paypas tarirullasqa imayna kay vocación kasqa riki huk regalo. Y chay regalutaqa riki mana pisichinachu, allinta hapiykuna kusikuywan. Y los dones no se exigen, se esperan. Esta lección será fundamentalmente cuando más adelante tenga responsabilidades mayores. Entonces, kay preparación nigriki sumaq chayamunqa qipa chamanraq. Y chaymi qawaykunchik paypa vidanpi sumaq paciencia, ¿ya? Pacienciata ñuqanchikpas mañakusunchik santonchikta qawarispa, yuyarispa. Payriki sumaq pacienciawan suyakusqa tiempochata chay chayamunankama y Diospas kayna obispowan ordenacionman chayachimunanpaq chaytariki suyallasqa pay. Como en la Epifanía, llega el momento de ponerse en camino, no porque todo está claro, sino porque ya no se puede seguir esperando. Chaymi kay rey magokuna hinaspas riki pay mana allinta riqsichkaspapas kay ñanninta mana allinta qawachkaspapas pasallan riki. Ya Jesusninchik maska. Juan escucha hablar de la iglesia en Estados Unidos, comunidades dispersas, inmigrantes pobres, falta extrema de sacerdotes. No es un destino atractivo, es un destino necesitado. Entonces, payriki, uyarisqa imayna Estados Unidospi, kayna comunidades cristianas kasqariki dificultadpi, kasqataq inmigrantes pobres wakchakuna riki chayamurqaku huklaw llaqtakunamantapas chayman. Y manataq sacerdotekunapas kasqachu achka chaypi. Entonces chaypi piensallasqa pay, chaymanchu riman ñuqa yanapakuq nispa. Y chaymi elegirusqa América del Norte chayman riki pasayta. Imapaq servikunanpaq. Imayna kay rey magokunapas riki purillamuchkanku, purimuchkanku karu llaqtamanta, allin yachayta haypayta munaspa, reyta maskaspa, wakcha reyninchikta maskaspa, chaynata riki kay santonchikpas karu llaqtamanta, República Checa, chaymanta puni riki kay Martapas chimpamuyta munasqa, kayna runakunata yanapananpaq o yanapayta munaspa. Cruzar el océano en el siglo XIX significa dejarlo todo. Payriki dejamunan karqa ayllunta, rimaynintapas llapa ñuqanchik riki estabilidad nisqanchikkunata saqiyta munasqa hinaspa riki servikuyta huntachiyta munallasqa pay. Chaymi chay llaqtamanta kay llaqtaman chimparamuy sasariki karqa, chay unquypas karqa, manchakuypas karqa, pero chaykunata mana manchakuspa payriki pasamullasqa kay Estados Unidos lawman llamkamuq. Cuando llega a Estados Unidos, la iglesia que encuentra es precaria, desorganizada, urgente. Su ordenación no ocurre en un clima solemne, sino en la necesidad. Entonces, chayman chayaramun, manaraq riki ordenakusqaraqpaschu, sacerdote kananpaqpas. Pero chaypi riki huntachirqa Diosninchikpa munayninta, y chaypi riki qallaykurqa sacerdote kayninpipas, y chaypi riki servillarqa wakchakunata, kayna qunqasqa runakunatapas, y manariki payqa reclamakurqachu privilegios chaykunatapas. Más bien kasqa un sacerdote disponible. Warmanpi qawarqanchik karqa warmacha disponible, kamachikuptinku huntachiq, kunanpas sacerdote kaspapas, ¿no? Chay disponibilidad sumaqña riki chayaykamurqa. Chaymi pay kasqa siempre disponible Taytanchik Diospa munaynin huntachinanpaq. Juan camina kilómetros enteros para no dejar a nadie atrás. Aprende lenguas, payriki qallarisqa kayna estudiaytapas y puriytapas kilómetros, kilómetros purillasqa Taytanchikpa siminta aparispa. Chaymi payriki yachachisqa mana kayna iglesiallapichu, sino puristin wasikunata visitakustin, sumaqta riki llamkallarqa pay. Y chaymi saludnintapas qunqarusqa riki a veces chaynamiki, ¿no? Diosninchikpa ima munayninta huntachispapas purispapas qunqarunchik mikuytapas o manapas mikuy kanchu. Chayta riki pay, ¿no? Evangelizacionta ruraspa Mikuynintapas qunqarusqa, unquyninpas riki rikurimusqa. No miden su entrega en rendimiento, sino en fidelidad. Entonces, yachaykachiwachkanchik kay santonchik ñuqanchik taytanchikpa siminta apana riki, quizá mana mikuspapas kachkanchik, tiemponchikpas kanchu mana mikunapaqpas, chaynata riki kay santonchikpas purillasqa, Diosninchikpa siminta aparispa, mana mikuspa, unquyninpas kasqa chaykunatapas mana kasuspa, apasqa riki Diosninchikpa siminta runakunaman. Después de años de misión por las calles, Juan reconoce algo esencial. No basta con trabajar mucho, hay que vivir la entrega de manera ordenada. Kaypi riki entenderullasqa paypas llamkasqa riki suma sumaqta, pero kay niykullawachkanchik, ¿no? Ordenas, ordenanan vidantapas llamkananpaq nispa niykullawachkanchik, porque el cansancio no es fracaso, es verdad. Juan comprende que necesita comunidad, regla, obediencia, no idealiza la soledad. Esta humildad lo lleva a ingresar en la congregación redentorista, no para descansar, sino para permanecer fiel sin destruirse. Kay yachay kachkan llapanchikpaq, ya? Llapanchikpaq sumaq yachachikuy santonchikpa vidan. Qawaykuchkanchik kay santonchikta, sumaqta riki llamkallasqa, pisipay pisipay kaykunata purispa, wakunata rispa, mana allinta mikuspa, mana allinta puñuspa, pisipay pisipay purillasqa pay, hinaspa entenderusqa kayta kuyasqaykuna, quizá ñuqanchiktapas sirviykuwanchikman. Huk congregacionta maskarusqa, redentoristas. Paykunatapas yuyariykunchik porque sacerdotes redentoristas yanapawarqanchik ñuqanchikta Monseñor Florencio Coronado, paypas riki kay rimayninchikta Santa Bibliata kayna traduccionta riki churaykurqa quechuamanpas Monseñor Demetrio Moloy paywan y wakin sacerdotekunawan yanapakuqkunawan riki. Entonces paypas karqa redentorista. Entonces kay Juan Newman santo yuyarisqanchik maskarusqa congregación religiosa de los redentoristas y chayman riki yaykurusqa imapaq kuyasqaykuna, paykunapa yanapayninta maskaspa. Paykunapa, no, imayna manaña riki sapachallanñachu llamkanan karqa, purinan karqa, siempre en comunidad, hermanonkunapa yanapasqanña. Entonces ñuqanchikpas quizás sapallanchikpas purichkanchik, mana mikusqapas taytanchikta siminta aparispa pisipay pisipaypas, ñuqanchik kay santo hina maskarusunchik huk congregación religiosa, chayman yaykurusunchik hinaspa paykunawan kuskaña riki masta kallpanchakuspa juntachisunchik Diosninchikpa kamachiwasqanchikta. La gran enseñanza de San Juan Newman no es solo su obra, sino su actitud interior. La disponibilidad no termina con la ordenación, se profundiza. Chaypi riki yachachiwanchik sumaq kay santo, imayna sumaq ukuchan kasqa, kayna interior, alman riki, ¿no? Sumaq disponible. Incluso cuando más adelante sea obispo, nunca perderá esta raíz, servir donde haga falta, sin seguridades. Chaymanta obispo kaspapas chayamusqa riki obispo kayman, pay, chayman chayamuspapas kuyasqaykuna, Diosninchikta allinta servikusqa. Como en la Epifanía, su vida entera es una respuesta a una luz que llama a salir, a ofrecer lo poco que se tiene y a confiar en que Dios hará el resto. San Juan Nepomuceno nos enseña que la fe más grande no consiste en saber a dónde se va, sino en atreverse a salir cuando quedarse ya no es una buena opción. Kuyasqaykuna, kay santonchik yachaykachiwachkanchik imayna, imayna, kayna Diosninchikpa vidan, Diosninchikpa kamachikuy huntachinapaq, kaynas kana, ya, allin kasukuq. Chaysi iñiyninchik riki kanan, añi-añin, hinaspas pasananchik, ya maytapas imaman servikuq riki, disponible. Ama qunqarisunchu chayta. Pay kachkan disponible siempre ima rurananpaqpas, ima huntachinanpaqpas. Ima ñinmi chay kuyasqaykuna ñuqanchik kay santonchikpa vidanpi qawaykuchkanchik, no? Kay disponibilidad allin kananpaq, allinta ñuqanchikpas huntachisunchik Diosninchikpa kamachiwasqanchikta, mañakuwasqanchikta disponible kaspa. Imayna kay ñuqanchikriki qawaykuchkanchik Reyes Magos paykunariki ichimullachkanku, paqarin paykunata yuyarisunchik, karu llaqtamanta achkichata qawaruspanku. Chaynariki santonchikkunapas tumpa achkillatapas qawarqaku hinaspariki pasanku chayman porque chay vocacionmi manariki facillachu tariruna hayparuna. Chay vocacionmi dificultad kachkan kuyasqaykuna. En 1852, contra toda lógica humana y contra su propio deseo, Juan Nepomuceno Neumann es nombrado obispo de Filadelfia. Akllarusqaku payta obispo kananpaq Filadelfia chaypiriki. La noticia no lo entusiasma, más bien lo inquieta profundamente. Juan no ambiciona cargos, no busca influencia, acepta el episcopado por obediencia, no por aspiración. Kaypi niykullawachkanchik, kayqa cargotas riki mana paymas kasqachu. Chaynam santonchikkunaqa mana ima cargotapas mañakunkuchu, maskallankuchu. Chayaykamun riki paykunapaq huk responsabilidad. Entonces paykunapas chaskiykunku chay cargokunata obedienciata huntachispa, mana ambicionaspa. Chaymi sumaq kuyakunchik santokunata llapachallanku papakunapas, no? Papa kaymanpas chayanku riki, kunan Papa Leonpas riki chayarun kay allin kamachikuq huk cargota chaskirullan, manamiki chayta pay maskarqachu, munarqachu, manam propagandakunata riki rurarqachu, ñuqanchik ni riqsirqanchikpaschu paytaqa allintaqa, pero chayarullan pay Diospa munayninpi iglesianchik apariq. Chaynam santonchikkuna kay cargokunata ima responsabilidadtapas mana maskallankuchu, llamkallanku, llamkallanku hinaspa imatapas chaskikunku. Su reacción inicial revela su corazón. Se siente pequeño, insuficiente, consciente de sus límites. Y precisamente por eso acepta, porque entiende que la disponibilidad no termina cuando la misión se vuelve pesada, sino que se vuelve más exigente. Ya ves, chay disponibilidad, disponibilidad sumaq riki huntachisqa kachkan, añillamanta, añillamanta, cargokunata chaskispapas pay karqa riki disponible. Filadelfia es entonces una diócesis inmensa, marcada por una inmigración masiva, pobreza, tensiones culturales y una escasez enorme de vocaciones sacerdotales, de trabajos sacerdotales. Chaymi payriki qallaykamusqa llamkayta obispo kaspapas, chayna dificultad karqa chay llaqtakunapi. Achka runakunata huklaw llaqtakunamantapas chayamusqa riki, huk simi rimaqkuna. Entonces mana riki entendimientopas karqachu predicacionta ruraptinpas. Chayriki pay estudiararqa inglestapas, huk idiomakunatapas runakunata yanapananpaq. Su gran intuición pastoral nace de la experiencia misionera. Si no se forma a los niños, la fe no se resistirá. Imayna kayta yachaykachiwachkanchik. Si ñuqanchik wawakunata mana iñiyman apamusunchikchu, hinaptinqa hatunyaspariki mana kanqachu kay iñiy. Por eso impulsa con decisión el sistema de escuelas católicas. Apenas 8 años funda más de 70 escuelas. No lo hace desde lo escritorio, sino visitando comunidades, convenciendo, animando, sosteniendo. Qawaykuychik kuyasqaykuna. Imayna, imayna, kay santonchikpa vidan chayaykamunchik suma sumaq. Y chaypiriki colegiokunatapas ruramusqa, kallpanchamusqa, kayna iñiykuna allin qespinanpaq. Chayta ñuqanchikpas maypipas, ¿no? Escuelas bíblicas, escuelas de catequesis, escuelas de fe, kayna escuelakunatapas ruraruchwanpas lliw llaqtanchikkunapipas, no, chaypi riki Diosninchikmanta allinta yachachikunanchikpaq. Chaytayá ñuqanchikpas mañakusunchik kay santunchik yanapaykuwasunchik kay parroquianchikpi escuelapas allin kananpaq, allinta llamkanapaq, maypipas kayna allin yanapakuy kananpaq, escuelakunapaqpas kayna yachachiyninchik, iñiyninchik allin wiñarinanpaq, allin cuidasqa kananpaq. Chaytam kay santo yachaykachillawanchik imayna escuelakunata ruramusqa chaypi Diosninchikta riqsinankupaq. Para Juan la educación no es un proyecto ideológico, es un acto de caridad pastoral. Sabe que los hijos de los inmigrantes sin formación cristiana quedarán expuestas a la marginación y a la pérdida de la fe. Su acción es profética. Imayna pay chay escuelakunapi yanapasqa riki kay runakunatapas allinta, derechunkunatapas riqsichispa. Chaymiki escuelapiqa manamiki iñiyllamantachu ñuqanchik rimakunchik. Llapa ima cienciakunamanta allinta yachaykachina wawakunamanpas riki. Ima debernin kasqanta, ima derechon kasqantapas riqsichina suma sumaqta Diosninchikpa Biblianwan niwasqanchikwan. A pesar de las magnitudes grandes de su trabajo, se vuelve accesible. Recibe a la gente con paciencia, escucha confesiones, atiende problemas concretos. Su autoridad no nace del cargo episcopal, sino de la coherencia entre su palabra y su vida. Payriki kayna cargoyuq kaspapas, allintas atiendeq runakunata pacienciawan. Paytariki obispota maskaqku runakunapas karukunamanta hamuspanku y payta maskaspanku paywan rimayta munarqaku, hinaptinsi pay sumaqta atindiq, disponible niykurqanchik warmanmantapuni, kunan obispo kaspapas disponible uyarinanpaq, llamkananpaq, confesiontapas uyarinanpaq. Ya ves, chayna kanman lliw autoridadninchik, no? Maskaykutinchik uyariykullawanchikman imallatapas, kunan autoridadqa ni tiyankuchu ni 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 municipiopipas, no? A veces ñuqanchik maskallanchik tarinchikchu, no? Entonces, kay santo alcaldemanpas pimanpas yachachiwanchik imayna disponible kanapaq, uyarinapaq, chaskinapaq, yanapanapaq. El precio de esta entrega constante no tarda en manifestarse. El trabajo interrumpido, la falta de descanso, una salud frágil va debilitando su cuerpo. Juan no se cuida demasiado, no por desprecio de sí mismo, sino porque siempre hay alguien que necesita más. Kuyasqaykuna kay santoriki disponible kakusqa, chayriki qunqarurqa kay cuerpon cuidaytapas. Unquykuna chayamutinpas payllam kallasqa mana chay unquytapas kasuspa. Siempre kasqa disponible y piensasqa riki ñuqamantapas mastam necesitan huk runakuna. Kikinpa vidantaqa mana allinta qawaykusqachu. El 5 de enero del año 1860, día también de la Epifanía del Señor, su vida se apaga de manera silenciosa como había sido toda su existencia. Un día como hoy, nuestro santo, si ya sin fuerzas por mucho trabajo, por enfermedades no curadas, muere sin avisar ni reconocimiento solemne. Muere en el cumplimiento ordinario de su deber. Wañukullan llamkallachkaspa. Ese día, después de atender asuntos pastorales, kaynariki obispopa kachkan siempre llamkaynin temas pastorales yanapakunan. Chaysi pay llamkallachkasqa ñanpi ichistin kuyasqaykuna. Chay ñanpi purichkaspa pay wichiykusqa, chayriki chayaramurqa como paro cardíaco hinachiki chayaramurqa ichichkaptin riki manaña cuerpon kasuyta munasqañachu wichiykullasqa pay ñanpi callepi cristiano masillaykuna. Es llevado de urgencia a una casa cercana. Su muerte ha sido rápida, no hay dramatismo, hay coherencia en su vida. La Epifanía vuelve a iluminar su vida entera, así como los magos ofrecieron sus dones y desaparecieron sin buscar protagonismo. Juan ofrece su vida hasta el final y se retira en silencio. Su muerte conmueve profundamente a la gente. Los fieles reconocen inmediatamente que han perdido a un verdadero pastor. No lloran solo a un obispo, sino lloran porque ha fallecido un padre espiritual que les quería a cada uno de ellos. Kuyasqaykuna, chaynamiki santunchikkuna, sumaq kuyachikuqkuna karqaku, runakunapas riki llakikuywan waqaywan pay wañukuptin kasqaku chaypi. El legado de San Juan Nepomuceno Neumann no se mide solo en obras visibles, aunque éstas sean inmensas, se mide sobre todo en una espiritualidad concreta y exigente. Kaymi kay santo yachachiwanchik llapallanchikman cristiano masillaykuna. La vocación se vive haciendo bien lo que está por delante. Chayta yachaykachiwanchik. Ima vocacionninchik kaptinpas allintas ruraykuna chayta. Takiytapas, rimaytapas, rezakuytapas, imatapas allinta huntaykachisunchik. Chayta yachachiwanchik kay santo. Responsabilidad. Su vida es una epifanía prolongada. Salir, caminar, ofrecer, confiar. Chay rey mago hina paypas ichillasqa purillasqa ñankunapi, ofrecisqa kay saludnintapas, yarqaynintapas, confianzantapas, llapa virtuninta, disponibilidadninta qusqariki huk ofrendata hina kay rey magokuna hina. Ñuqanchikpas chaynatayá ima ofrendallatapas quykusunchik, kuyasqaykuna, Niño Jesusman paymi qayawachkanchik. Chaymi kay paypa yachachiwasqanchik sumaq kachkan vidanchikpaq, llapallanchikpaq, sacerdotepaqpas, catequistapaqpas, qan cristianopaqpas, huklaw religionpi kaqpaqpas kay yachachikuy kachkan suma sumaq, ña. Kayna disponible kana, llamkana, y quizá unqurusunpas, ama manchakusunchu kay santunchik riki, kayna vidanta, kawsayninta, saludninta qunqaruspa wañukullasqa. Entonces Diosninchikqa riki chay ofrendatapas chaskillanqam. Chayta rurasunchik kuyasqaykuna. Tukunanchikpaq rezakuykusunchik kay inspiración kachkan riki santunchikpa vidan siempre. Y chaymi ñuqanchik oracionta rurana, oracionta rurakustin kay mensajekunatapas uyarikuna, allin esfuerzakuspa porque kaymi kachkan meditación, reflexión, oración rurananchik media hora más o menos, más chantapas, una horatapas oracionta rurana, kay taytanchikpa siminmantam chayamun kay paypa vidan, taytanchikpa simintam uyarirqa, predicarqataq paypas kuyasqaykuna. Y chayta lliw santopa vidanpim chayta rurana kuyasqaykuna. Imata? Oracionta. Y chaymi quizá manapas allinta oracionta ruraykurqankichikchu y kunanriki kay oracionwan tukuykusunchik kay programanchikta en sintonía con Dios, en sintonía con el Santo del Día. Y chaymi paypa yachachikuykuna, escribisqankunapas, frasenkunapas sumaq riki chayaykamanchik imapaqtaq oración rurananchikpaq. Chaymi wakichankunata repasaykusunchik, ¿no? Kay paykuna paypa escribisqan riki kachkan. La voluntad de Dios se cumple ordinariamente en las cosas pequeñas hechas con amor, niykullawachkanchik. Diosninchikpa munaynintaqa huntachinchik sapa punchawmi llapa ima rurayninchikwan. Taksachalla kaptinpas Diosninchikpa munaynintam huntachichkanchik, pero ñuqanchik rurananchik kuyakuywan, nispa niykullawanchik kay santo. No esperes condiciones ideales para servir. El momento es ahora. Amaya suyaychu qan servikunaykipaq. Huk sacerdoteta, huk obispota, huk tiempota. Ama suyaychu allin iglesiata, allin wasita. El momento es ahora. Kunanmi servikunayki, maypi kaspapas, ñanllapipas, imananchu. Haz lo que está en tus manos hoy y deja el mañana en las manos de Dios. Kunanya ruray atisqaykita, paqarintaqa Churaykuy Diosninchikpa makinpi, ama preocupakuychu paqarinpaqqa. Kunallan allinta llamkaykuy, nispa niykullawanchik. La fidelidad no consiste en grandes gestos, sino en no retirarse cuando el camino se vuelve difícil. Chaymi fidelidad kachkan, ¿no? Ya mana ñuqanchik saqirunanchikchu ima rurasqanchiktapas dificultadta chaskirunchik, a veces ñuqanchikqa saqirunchikña. Chaytam kay santo niwachkanchik, ya. Amam saqinkichu chay encarguta. Ruraynikita qam kachikichkan qampas kachkankipas, ya. Ima cargoyuqpas. Pipas riki piñarachisunki, manapas allinta qawarusunki, rimarunpas qanmanta, imatapas criticarusunkipas. Amas chaywan qipanchakunaykichu. Ya chaysi kachkan qampa riki prueba. Ya, el camino siempre se vuelve difícil, pero hay que superar. La vocación se prueba más en la espera que en la acción. Chaysi vocación kachkan suyakuypi. Dios no siempre abre el camino antes que caminemos. Muchas veces lo abre mientras avanzamos. Ah, kaypi niykullawachkanchik. Chay ñantaqa ñuqanchik manas rikurusunchu. Manaraq ichispaqa. Ichispañas ñanta tarisunchik riki, ichistin, ichistin. Porque a veces ñuqanchik ichiyta qallariyta munanchik ñanta rikuruspaña. Manas, ñuqanchikqa ichispañas chay ñanta chaskisunchik. No me corresponde elegir el lugar ni el modo, solo estar dispuesto. ¿Ya ves? Pay disponibilidadmanta rimaykuanchik. Ñuqanchik kananchik disponible. Manam yachanchikchu imayna kanantapas, mayman rinatapas, pero ñuqanchik kananchik disponible. Cuando Dios llama, no promete comodidad, promete su presencia. Chaysi Dios qayawaspanchikqa manas allin comodidadtachu quykullawanchik, allin saludtachu, allin qullqitachu manas. Paysi quykullawanchik su presencia, ima ñinmi chay. Entonces Diosta qatikuspaqa riki mana ñuqanchikqa piensanachu, ah, negocioymi miranja, no, animalchaykuna miranja, manas chaytaqa ñuqanchikqa qawanachu. Dios chaytaqa mana prometikunchu. Diosqa prometikun presencianta, paypa kayninta, paypa gracianta. Prometikuwanchik Jesusninchik, yo estaré con ustedes todos los días hasta el fin del mundo. Chayta niykullawanchik kay santo. Imataq promesa kachkan Diosninchikpaq? Paywan rarun, pay rarunchikpi kanan. Chaymi chay promesa. Diosninchikwan purispaqa riki imatapas tarisunmi. Entonces chaymi man, maskananchik masta Diosninchikpa presencianta, Diosninchikpa kallpanchayninta, Diosninchikpa gracianta. El sacerdote pertenece a todos, pero especialmente a los que más lo necesitan. Sacerdotemantapas qillqaykamanchik, pay. Chaymi sacerdoteqa pertenecen lliwpaq, manam hukchallapaqchu, manam catequistallapaqchu, manam huk llaqtallapaqchu. Sacerdoteqa kachkan lliwpaq, niykullawachkanchik. Además, chay necesidadpi kaqkunapaqmi chay sacerdote, nispa niykullawanchik. Chaymantataq kachkan misión y servicio a los pobres. Si el pastor no va, muchos se quedarán sin nadie. Chaymi pastorqa riki purinan maskanan kayna unquqkunatapas, wakchakunatapas. Chayta yachachiwanchik llapallanchikman, ñuqamanpas. Dios se revela a quienes están dispuestos a ponerse en camino. Chaymi ñuqanchik riki fiesta Epifanitaña juntachisunchik hinaspa kayta uyarisunchik. Dios se revela a quienes están dispuestos a ponerse en camino. Dios Diosninchiksi kuyasqaykuna ya revelacionta ruran pipas disponible kaqpaq, ichiqpaq. Si qan tiyaylla tiyanki, mana kanchu revelación Dios, Diospa yanapaynin, mana kanchu qampaq. Qan ichinki, rimanki, imatapas ruranki, Diosninchikpa kallpanchaynin chayamusunki riki qampaqpas. Ofrecer la vida entera es el don más agradable a Dios. Ima ninmi chay? Sumaq frasinkuna kachkan tukusunchikñaya, pisiparunchikñapas, pisiparunkichikñapas qamkunapas, piñakuchkankichikñapas, llumpa llumpayta kay santopa vidanta yuyarisqanchikmanta pasakusunchikña kay oracionta ruraspa. San Juan Nepomuceno Newman, pastor humilde, misionero incansable. Tú has sabido escuchar la voz de Dios en medio de la espera, la frustración y los caminos que no se abrían. Enséñanos a hacer bien lo que tenemos por delante. Aunque no sepamos hasta dónde nos llevará, danos un corazón disponible, capaz de confiar cuando no hay seguridades y de caminar cuando quedarse ya no es buena opción. Tú no buscaste caminos fáciles, sino lugares donde la necesidad era mayor. Ayúdanos a no medir la voluntad de Dios por la comodidad del camino, sino por la fidelidad del amor. Intercede por los jóvenes que hoy sienten la llamada, pero encuentran puertas cerradas, demoras, miedos, incertidumbre, que no se desanimen, que no negocien su vocación, que aprendan a esperar sin traicionar la llamada. Imañinmi chay oración ruraykuyninchik, cristiano masillaykuna, hayakuykunchik, pay santutapas yanapaykullawasunchik, imayna pay hina allin suyaykuspa, allin perseverasunchik pacienciawan Diosninchikpa hayawasqanchikpi, Diosninchikpa vocación rurawasqanchikpi. Acompaña a los sacerdotes y pastores cansados para que no pierdan la cercanía ni la alegría del servicio en lo sencillo, ni la disponibilidad que un día los llevó a decir sí. San Juan Neumann, tú que viviste toda tu vida como una epifanía silenciosa, enséñanos a salir de nosotros mismos, a ofrecer lo poco que tenemos y lo poco que somos, y a confiar en que Dios hará lo que falta. Llapatipa Diospa bendiciones. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi, chayaykamuwasunchik llapallanchikpaq cristiano masillaykuna y pasakunanchikpaq saludakusunchik hermanonchikkunata, llapallaykichikta, maypi kaptikichikpas, Diosninchik yanapaykusunki, kay santonchikkuna yanapaykusunki, kunanriki San Juan Neumann yanapaykusunki, kallpanchaykusunki y saludakusunchik grupos católicos de Cristo y María, paykunapas riku uyariykamullawachkanchik Lima llaqtamanta, hermanonchik Cirilo Escobar Soria, Lucía Ancalle Laime, Alejandro Sutacura Parco, paykunariki Carhuapata llaqtamantapas saluduta apachikamullawanchik, llapallaykichikpaq allin punchaw kachun cristiano masillaykuna, Germán Raimundo, Donato Palomino, paykunariki uyarimullawachkanchik hermanonchikkuna maymantapas siempre, Sinina Laura Huamaní, Lina Castillo, Estela Pillaca Mendoza, Edgar Segovia Uno, Alexander Ramírez Melgarejo, hermanonchikkuna, hermananchikkuna, quizá manapas saludayta atimuykichikchu, atispaqa kayna Facebook ninta miki publicamuchkaniku kay santonchikpa vidankunata, chayta qhawaykuspaykipas siempre mensajichata mandakamunki, sutikita willakamuwankiku oración ruranaykupaq, atispaykiqa, no, chaykunata ya ruraykamuy, hinatinriki ñuqayku qhawaykuchkasaqku kay radiopi riki kunan punchawpas paqarinpas qhipachanmanpas atisqaykuman hinaqa riki saluduta apachikamusaykiku, ya mana quizá chay horallachu, pero qhipachantapas riki no yuyarimusaykiku, chaymi ama piñakuspalla escribimunki, escribimunki, no willakamunki ima mensajekunatapas siempre, ya. Hinaptinqa riki Celia Ochoa hermananchikpas uyarimullawachkanchik, entonces qhawaykuchkasunmi atisqanchikman hina kayna mensajekuna churamusqaykichikta Alexander Ramírez Melgarejo y atisqaykuman hina ruraykusunchik saludukunatapas qamkunapaq llapallaykichikpaq. Entonces, tupanakama paqarin punchaw preparakuychik, reykunariki chayaykamunqa sumaq regaluwan, ya purimullachkanku paykuna ña chayamuchkanña riki. Entonces, sumaq vida paqarinpaqpas suyaykuwachkanchik Reyes Magos. Llegamos a la parte final de tu programa En Sintonía con Dios. Has escuchado muy atentamente. Retornaremos con mucho más en la próxima emisión, solo aquí en Sintonía con Dios.